kwena mbalizi nana kuli ndani jeni yansa jeni yansa waononga jilisango nditi beksi wakuba muzibita drama tiabwaja inalia papo dola tinali makampani ambiri kuno mbali ya kuno blanda ya kuno makata kuna litendwale na sans imapanga zokola zose pata shoes imapanga sabato zose kuna lipa brothers imapanga masopo maleza alipasi $50 bompachi ikana kaundira matu yangu aje inali ambapo ngataimwe ije uti woni kwache kuzwa dola mwezi tereza ali tete kwacha pepe banki koma tereza ali 170,000 kwacha chifukwa ndira matu yatampa anthu akandika kula federeza ulimi ukanika sakuja tilibe njala yalowa koma sombali achitatuyo makampani ama business wose chifukwa ndrama ya sokonekera bya sokonekera akukandika kugula zinthu mmene akanatha kugulira mmuyo ndema business awo onse awuyeseka lero makampani oseche timachulwaje ngati Dentwale and Sons kadachira pati makampani onse ali kumakata kukanengo ndi kuluwinga kunzuzu onse atseka asalawa alinabanki kwenikweni kupanga ndima masiku ano wina aliyense business yake alowa pansi yatitimira ili mavuto asachuma ena angotsekeratu mbali yotsirizirayo chifunda umafuna makwacha ambiri upangika chikale kanthu kakang'ono naluso lomwe likukanika likuvutika aikeka kuti bajeti yathu ndi 8 trillion uzifunsa kuti 8 trillion yapita kuti palibe chachitika vuto labwera mdziko la Malawi ndiona kuti mapresident akhala pakatipa maboma akhala pakatipa amene amagwetsa ndalama yakwacha yapangitsa kuti the value of economy itheretu imene yatheramo ku America kandu ku UK kandu ku Europe aliyense mapanga safeguard value of the currency kuti isagwe kulikonseko koma mukangokhala ngati Greece kapena maiko ena amene amagwetsa kwa ndalama zawo mapeto ake chuma chanu chonse chimasokonekera mitengo imakwera makampani amatsekedwa anthu amasowa ntchito boma lonse limakaniko panga chinthu china chonse ndiye panopa ndi pamene tili panopa pa tsiku la lero pano kuti chuma chathu chagwa kukonza kwake mkotani kukonza kwake nkofuna kuti ndalama athu yakwacha tibwezeresenso mphamvu ngati kale ku Zambia ni kwacha itasokonekera ngati yathuyi they dropped off 2 zeros ku Kenya ni shilling itasokonekera ngati yathuyi they dropped off 2 zeros anaipanga rebuild currency yawo value ya currency yawo ataipanga review
value inapeza kuti mitengo ya zinthu yonse chimatentha ija yonse yatsika ili bwino at household level anthu moyo nkuyambiranso makampani anatsegedwa aja chifukwa cha macroeconomic environment moyo yes sinanga munali ku kampeni Yes. mwatopa mwataya nthawi yochuluka tofuna tizingobwera straight to the point yes mukuti atsogoleri amene analipo inu mukuwerengera kuti ndi atsogoleri onse pakatipa amene aononga zinthu kupatulapo awa awiri amene mwatchulawa then ndimene anenamo kuti kuchokera 1971 tinakhazikitsa kwacha to 1994 kwacha inali 1 kwacha equals $1 kuchokera 1994 kufika 2004 kwacha inagwa kuchokera pa 1 kwacha equals $1 to 110 kwacha equals $1 kuchokera 2004 to 2012 paunthawi ya malimu apingu kwacha sinasunthe inalipo mpachi pa 110 kwacha sinasunthe otsiku limodzi kuchokera 2012 kufika 2014 sanakhale governor reserve bank 2012 to 2014 inachokera pa 110 pacha inafika pa 345 kwacha to $1 kuchokera 2014 kufika 2017 makhaine governor inachokera pa 345 kwacha to $1 inafika pa 445 kwacha to $1 ndi ine ndakhala governor sitinayisunthe kwacha ija inakhalapo mpacha kwa zaka 4 mu 2020 ndi mmene yangokhululuka tsopano kuchokera pa 732 kwacha pacha ndi yafika mpaka na 1700 kwacha pa official rate yafikanso pa 5000 kwacha pa black market ndiye mukatengera kugwetsa kwa kwacha konsekuluku cumulatively kwapangitsa kuti mitengo ya zinthu izikhala ikukwera all this while ndi chifukwa chake lero akamalira kodi zinthu zakwera mtengo chifukwa chani zakwera mtengo chifukwa the value of our currency ya ndalama yathu yakhala ikugwetsedwa pakatipa kodi makampani mabusiness agwa chifukwa chani makampani atsekedwa chifukwa chani there was sawa macroeconomic environment imene machititsidwa ndikugwetsedwa kwa ndalama yathu yakwacha mmene mphamvu imagwa value imachoka makampani osasokonekera pakatipa they didn't make sense to have business Malawi anatseka ndi chifukwa chani lero boma likukanika kupanga misewu yambiri mmene apangira akamuzu ikukanika kupanga zipata zambiri pano kandalama kamene boma limapesa kacha it can only do less singapange more mmene ikwacha nthawi ili mphamvu imatha kupanga zambiri lero sizingathekesa kwacha ikamagwetsedwa pamakhala chifukwa chake chimene kwachayo ikugwetsedwera timafuna tidziwe kuti mu zaka zimene mwazitchulirapo tofuna muyankhulemo kuti amalawi amvetsetse mwina mafigala wakhoza kukhala wovuta kwa amalawi koma mukuona kuti nchifukwa chani atsogoleri amenewa amachita izi tisanabwere pa mfundo zanu kuti inu mukuona kuti mungatani ndi chifukwa chani atsogoleri amenewa amachita izi what is it that they were not doing these leaders kugwetsa kwa kwacha kugwetsa kwa chimene chimachitika leya nchona kuti ife tikamaitanitsa katundu wambiri kunja kwesiyana ndi mmene tikutulutsira kunja pakakhala kusiyana kwakukulu kotero kuti tikuitanitsa katundu wambiri tikupititsa uchepa zimadzatsatira kuti demand and supply of forex pa market yavuta zotsatira zake tichatibati misalignment munja ndiye mmakadzagwetsa tsopano kwacha chifukwa cha chimenecho koma amene amapangitsa zimene kuti zichitike ndi boma in our setting boma chifukwa kuti boma limene limagula katundu wambiri kunja kuposa wina aliyense kuti mpeze forex dziko lino amatipezera kwambiri alimafoja akali
mwezi mwende 18 lero sanga mazoti pa 6% amene mu milioni sikukwira sakuganiza bwino mwani mino jena inapanga panish takwira zanga zina 5 tupanga campaign ndiso ndisipate vote ndiye kabetika kale tili pa 20,000 kudutsi wekuti ithoko ikali fulula bwino pakotalawa kwambiri yetirawe pachiwiri pano ine tiyambe ndi nkhani ya economy nkhani yaikulu imene yamanga nthenje masankho amenewa nkhani ya zachuma mutachita diagnosis kung'amba Malawi pa nkhani ya chuma kuona what are you seeing ndipo muganiza kuti kukonza kwake ndi kutani mafuna tiyambire pamene because anthu amakamba za forex amakamba kuti ulokupita kunja kwagula zinthu do you have solution to nkhani imene ya chuma and I think le yakamba nkhani ya kwera kwa zinthu business hotel but I want